والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Олай соравлар кёп геле, къардашлар. Шо гече басдырып деп айтады, шо гёз гьар заман бувагъан зат. Ону китапларда оьзю бу Арсланны устазыны сёзлери, биз нечик де къарагъан эдик, бу тезден берли гелген бу сорав эди о. Шону тапдыкъ, Къулгьу охуса яхшы болар деп. Ону учун Къулгьуну бар халкъ биле. Къулгьуну охуса басдырыкъгъа бек пайдалы ва бек яхшы деп бар шону деп, Арслан гьажини сёзлери шо. Ону учун шолай зат болса, Къулгьу охумакъдан дагъы яхшы зат ёкъ. Аятул Курсини охуй эдик, Къул агъузланы барын охуй эдик деп, Къулгьуну йимик бирисине кёмек этмей деп оьзюню сёзлери. Ону учун Къулгьу охусагъыз яхшы болар. Амма Расулуллагьны гьадиси алайгьиссалату вассаламны, суннаты да дюр Расулуллагь алайгьиссалату вассаламны, гече ятгъан чакъы уьч Къулгьу, уьч Къул агъузланы охуп, шулай къолларын тутуп, ичине охусанг, и бираз тюкюрюгюнг чачмайлы, и къолларын не затгъа боламыса тийдиртесен шо. Уьч керен охуп ятса, иншааллагь, шайтан тиймес деген шо Пайхаммар гьадиси бар. Иншааллагь, шолардан юрютсегиз, шолардан бираз парахат болажакъсыз.